Erias Rutahigwa omuny'ishengyero ahabwa Rukungiri Munisiparite kandi obaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro ogu naagira ngu nka disiturikiti ya Rukungiri baine abakozi ba gavumenti barikurenga 2000 ngu kwonka abahikire aha mukoro gwabo nibakye munonga. The source was giving a speech, reading the speech, batugambira that the district workers are like 2700 or 2800 so would be very many here konka turi bakye meaning that much as we are workers much as we are laborers we don't we forget to celebrate our work. Hillary Agaba, orikukora nk'omuhwezi wa CAO ahabwa Rukungiri disiturikiti ayetonganireho kandi yaaheereza zimwe aha nshonga ahabw'enki abakozi abarikukira obwingi batahikire aha mukoro ogu. Kandi n'omu kugenda mu tawuni omu nambere mukuru buri muntu weena nambere akugenda, etawuni yoona eijwire emikoro nyingi. Bagenzi baitu abamwe abakozi ba gavumenti babaire bari part of the committees bari mu butebe obukuorganizinga enu emikoro eyeri mu tawuni so babaire nibasobola kwija nibaijaho nibongera nibagenda abandi. Abandi basangire baine baine mu commitments ezindi. Obuheereza waaba ori n'owegombora naabareeba aha na ba town clerk oti sente twija natwe enyima ngu nitukye kwonka you do what is tukozese tukozese eki tushemereire kuba nitukora n'obu turaba tutarikumara. Gashakwa Dan Basibye.